Olewe urakhala masewero kumano sometimes uka umaropa kwanu zoti anthu ena sakutenga serious. A former vice president amene ali Michael Usimanganya anapita ndithu kumagawa zawo zimene amagawa zija kwapena pake panafika poti anthu samatenga serious amayankhula zina serious analusa anakwiya koma samatenga serious anthu mangoseka akayankhula ichi kumangoseka ndi anawuza kuti amene mukuseka ndiopusa. Taonera Odi anankho. Takupezani anankho. Zikomo. Anankho. Munakumbukira kuti? Mwakumbukira kuti? Basi. Nikavina ndiri chikali. So kasula mwiri? Mali makono mozi? So pali na kukulimirani? Munda uliko? Mndendo omwe paka na ukuku. Ndio kana. Ukuku. Ndeko kunda mali zako. Sobono mura mududi kanu mukanoka. Nikandika ruka nakuza. Ndandu zodi mukanoka. Kuma sobono kulima kumuli masonoka. Ndima dekaye somanta adantandize ndani. Bwana alikutali akanabula zani tani. Ndali ku. Chiendele ku. Ali. Akanabula kuzani tandiza. Okay. Sobono takubweresera ni fertilizer. Ndabwiza ni fertilizer urea DNPK. Ndikanika ndikakutengere ndibwe. Tipeza nyamata akuthandize ni chito ya pamunda. Ndi ujeni. Takatengani? Mukatenge fertilizer. Adina ndiri ya mango. Iya, sona kusiya mango. Adoduza. Amuzidia. Nasi ya kulia alikubera hapo. Takatenge ni cha ujitumba. Lazidi ya mango. Ndi ujeni. Cha sola. Anankho. Timaona ngati mwayiwala tu. Iya sina iwale. Ndodo zanu zili kuti? Ndodo za zili nyumbamo. Munasiya kuyendera manja tu. Munasiya kuyendera manja. Nditoendera ndodo zangazo. Mutoyendera ndodo zanu. Nitochoka pano. Ukafika kukupia emuko. Kukula kanjere kanga kumabwera. Kuyenda kunaphweka pa. Siyana hapo. Unavuta. Kunaphweka tu pano. Anankho. Maviewers kama wakumbukira gogo amenewa ndi anankho manthayina yake timaye tinabwera yaja Dr. Michael Usi, former vice president Panseu Paja, ananena anamva kuti kwabwera Michael Usi anathamanga kuyenda ajamaendera manja ndi miyendo kumayenda ngati mene timaonera nyani muti ndi awa tinabweretsa tinapita mpaka nabweresera zoyendera. Gogo wanu azikhala ukauka gogo ngati amene iyi inu ndifamu ndi mabanja amuna nosa ngakuthandizeni kuti amuna nali kuti anapita kuti kuma pa musman po second to run so pali pena ngabene masamali awo alipo so anthu ali kuti ku takaita nini kabana nawo ni abwere kuno Lati mkhalipa ya jisanga chingi. Tisakhalire nya? Agogo. Isi. Nakwesa nikatundu ngumu. Tuiga kati mu. Antu jantu buwanjinu. Mumutana ali kuti. Maya kwali kuti? Ali kuti maya kuti? Taita ni maya kwa bweni.
Mujana. Kani kuzirika ichi. Agogo. Basi ichi. Ili muyangane kuno agogo. Ichi. Eya. Ichi mukakorora. Ani beside. Moti muzisola ndi manja. Iya. Muzikoika chani? Muzika kwa chimanga chija. Ndikugwira ichi. Ndikubatani? Ndikumayendesa. Chizungosoleka choka. Mani zaidi chizungosoleka. Mani zaidi ndi ichichi tichi kanyumba. Ndikusinao. Mukudia. Ako katundu micho za katundu munomo isi ya kati mwe. Nabwirani. Mwakumbukira? Msanze nao kwa. Mwabwera kuzaona. Mwakumbukira amene abwerawa? Anabwera tu. Takunyadirani. Nderero raona ati yayi. Ndisangokhala. Ndikapa sefitereza anankoma. Ndiwanganizira kwa basi. Akanyadira takoma kwambiri. Mwamba ukoma. Kwa ameneyi. Zona. Makondwera. Kwambiri. Koma simunalandire niyo koma niyo mukuthokoza. Zona. Chifukwa chani? Ndigogo. Ndigogo. Watu wa muzi muno. Gogo wa muzi muno. Ndikamati ndigogo wachikule wasala. Ndi ameneyo. Kwa basi. Anankoma. Takunyadirani. Zikomo kwambira. Ambuya akudalitseni so chifukwa ndalitso umene mukutani muupereka kwa anankoma. Kuti ambuya akudalitse. Inunso akudalitseni. Amalima okha tumusema. Amaenda akukwawa nalima. Nakwawa nalima. Nakwawa nalima. Kasulawo ndi limene. Amaenda nawe. Sabano inu. Anfa kurudi mapota. Gogo ngatamene iyi kokhala yeka. Mali mayeka. Je inu opata kuthandiza azima ya bwino bwanji. Inu chinkale kuti ka munthu ndi Islamu, kani Kristu, kandi osapemphera, koma azimayi amphamvu chonchi abwino munthu ngati uyu gogo ngati uyuyu kumavutika kumalima yekha inu mulipo. Umuntu tili. Kumene ndi munthu? Tili umuntu. Mwani kumudisa ku basi. Umuntu tili. Amene akagwire ntchito mfuna amuna amene azagwira ntchito awawa. Alipo amene asagwira ntchito amuna adapase magani. Alipo. Azimayi sindikupasa ni ganyu. Ndakuya nanu. Chifukwa ndikira ndikayi. Sikuti ndikuseka ayi. Mwani bizayi. Inuyo mwasonyeza mtima wa usakhala wabwino. Mayi imene ali chonchimu taija tinabwera tinathandiza. Tinakuuza ndikuti iya ayikuja saimbe so zimene zozo ya mwanza kale chete. Ata ayikuimba ayi. Osa chapanga kuvala salu zimene zofuna mandiona. Iya ayi. Kuno wani sinabwereza ndale. Sinabwereza ndale. Zoima Abela mpawa na nko. ndabwera awawa. Ndiye inuyo mtima muziwe kuti ineyo sima nsangalase. Mwaosa mtima woyipa. Chifukwa mena ali size yiyi kuzizira mvula
akumatenga kakasuyu mkono umodzi kumalima pomwe inuyo mukana kuti inu azimayi mundazi munanu munini mphamvu zanu tiye ndikathandiza agogo aja sono ngati mukapata kwathandiza inuyo atathandiza ine ndachoka kuti longe uko Kalibe. mdzukulu wawo kuti imetambera muno kusotozere ichi chamagesi maya kwali kuti ali kuti chakauze maya kwabwere kuno Maya kambani changu. Dauda ndaulani kwa basi wasuza mtima woipa kwambiri sikuja mnabera kuvina kutani yona mtanzani mtana teni mtanza amai awawa palibe mwe wathandiza leo ndabwera panopo mwe mwinji ase tabwera kunoko awani bayani inu awama kala okha kunoko okha amalima ukuko okha inuyo mulipo osathandiza maya bwanji ndimabwera mumazatani mukabwera kuno umagesa mchito kuvunga mazi wajagala zovala amakuchabani zovala okay ali paseli ujenisi yose ufuti ichi chizikhala panja ukuva iwe ndi nyamata uzipesesa chizikhala panja ichi chipazuwa eya kuti azikhala ndi magesi nyumbamo umwamba tusudi mukapita facho imba mukapena kupita uchani ambuyano ali apapa osapangira uji amene mukuseka ndinopusa fasi kuseka sili kulankhula zosekesa amene mukuseka ndinopusa munthu wankulu ngati yonse mamuthandiza maona chayaka ichichi tikapaka chonchi matimisai ichi tayasa chayaka mbona mayanga ichichi tikapaka njipa tatima tikatere chanani chayaka so zikatero ichichi mayasa so ichi bwana tayasa muona ichichi iyo ikoma ichichi kuyaka baba tabanga sono ichichi chika mkachika chikakolera ujeni pazuwa sola ichichi ndi battery lake mukamswa kati mfanani chimayaka nde mazulo ulionse iweyo uzibwera uzathandiza kwa asira uli pa sukulu kuti ndiye usendia 75 alina zona uyi azibwera mazulo uze nani uze asira okay ukamabwera mathandizo maya asira sukulu tikuthandiza okay uzibwera nthawi zonse mazulo kwa asira masana chizikhala chani pazuwa osati tikuchizika kuti pakwanu azi asira ndani agogowa amba kuwathandiza ichichi ndikuuze ndi chimodzi ngati simukuziwa kunena kuti ife amene makolo athu anamwalira timadandaula leroli manimvesa iti inuyo ngati simpakitana zabwino wina ndi nzake musaganize kuti wina chacho manimve mukubwera pano foti ndabwera panopo kuna sinabwera panopo simukanabwera unjiunji kuti mwathandiza gogo ayi koma leroli mubwera unjiunji foti ndabwera ine panopo ndikuuze ndikamene sila bwino loyipa muzi athandiza agogo asuti mpakana kuti munthu akulipireni mukuathandiza foti ndizabwino kuthandiza wina ndi nzake mmene aliliwa aziyenda chonchi kumalima ndi mkono umodzi kumalima chonchi kumalima chonchi lumongo yang'ani sizabwino sizabwino aganyu agogo musazapita so munda mukalima tikupezera kuti azikulimira ndimene momo azikuthandizani fetereza uyuyu muyike mchani munda okulisa ngoberekesa muyike mchani mundamo tipanga bwanyu tasaberedi izigona kwa amuna nali kutino akukona kokuno iwo wakwambia kale mimi mnauzia mugone konkuno
Manibesa? Hakuna kuna mimi kwambia kale. Mimi mnanibwela paja. Mbona nyumba munda gogo. So no kwanu kulibe mtu wamamuna mmodzi wamphamvu zake? Ali kuti? Amene amalemu mchimwali anamusiya. Ali kuti? Ngamulera nyamuna watata. Sakuthandizani? Hayi. Zimuko. Ali kuti amene? Koma ndimafuna kuti amene angakuthandizeni uwika fetereza. Nthawi ikafetereza ndiyoyi. Ayike fetereza okulisa. Nthawi yakakwana yoberekesa ayike. Komanso munthu amene azipalira amene awasaloweso nyani munda Ndia kaka. Iyayi awawa susana iyo wafuna kuti azithandizidwa. Angakuthandizeni ndani? Ine ndithandizidwa. Iyayi Awa ndema akufuna nagogo. Awa ndema akufuna nagogo. sono Ali ngati akufuna ngati ntchito. Mimi akufuna ngati ntchito. chabwino ndi Tiende. nonse tiyeni kusema nayi tiyeni tipinde kusema nayi inu tabwerani inuyo mwana wangu ndiuti mwana wangu awawa tabwerani nanga awa awawa sono ndinanaga inu ndina ndinagawo ndingani ndiadzanu ine mama ndikuzi kulinda kuti inu mbakhala katipo inu nzokonda nzeru kuti guluso la anthu kunuko awawa azikalowa munda azikalima ndikasu chonchi pamene ali chonchi inu nonse akuluakulu mulipo mulibe ana amuna inu inu ana amuna mulibe ali kuti kutiko kuti machinga pano mmakhala ndani inu andi amuna mmakhala nokha vanhu kupemphera kunena kuti mene muliti inu azimava kukolola asataniso asakolole okolola ndani ndinuyo anthu onse aja abwerabwera aja mazoma aja kuti akomanaza mauti akomanaza mutu aziwa petwe amene ajana yapanda athamangisa ndi akomanaza akomanaza sopono inuyo musakhaliso ngati akomanaza awa ndi amayi anu atatu akalamba moyo wawo pakati palipanga ali ngati mwana ufuna kuthandizidwa wachapira ndapeza kutafuna mango njala inu mukuoneka mwasisilasila kumaso ipa tanga chepe muli nako kutenga waninka nyamata ujali kuti chonde ndiponso tauzina kamera achokepo chonde ndi muntu amene amalima okha ndi muntu amene amalima okha agogo aja kumakwawa kumayenda ndi mmene maonera kuti mmene akuyendera ndi mmene winaso ndi ndichida Dr. Michael Usi anabwera zaona gogo anangomva kuti Dr. Usi abwera amanganya abwera anali kunseuko iwowo anayenda ndithu
moyenda mwawo mwa manja muja ngati mina mayendera nyani manja kuyenda kuphatikiza ndi miyendo yonse ndi mina mayendera kupita kuti yayi mpaka ndikaone a Dr. Michael Usi. Ataona chonchi chamene zinalili kunabwera wa physiotherapy. A Dr. Usi anatumiza munthu wa physiotherapy kuti azaone chimene chili chofunikira kwa gogo awo. Wa physiotherapy ataona anayeza atayeza anapezeka zoti atani anabwerera anaona kuti chofunikira chawo ndi chakuti chimene atha kumayendera ndodo nde anabweretsera mapeyala onse awiri zoyendera ndi zimene akunena kuti amayenda kuchoka pano kupita kumsika ukagula mchere ukagula kashuka kugwiritsa ntchito ndodo zimenezozo. Koma lero ananena kuti abwere kwa Nankoma akaone ndimene abwereramo kuzaona kuzapasa Fetereza. Anankoma ifetu ndetu kupita atusopano ndithu kaya inuyo agogo Anankoma mawu anu ndiota ine mawu ndilibe ndikukunyadirani kwa basi nitakunyadira mapanga inusi akusowa basi ndiba mapatali nitakunyadirani zabwino zonse ziko paja mwati ndi amayi anu inunso ndi amayi anu ndithu ndekaya mawu anu ndiotani. Ine ndikuthokoza kwambiri pazomwe mwachita amayi wanga sinaloyembekezera kuti mungapange zotereza ziko tinalonjeza ngati kuti ubwera nangowapeza ananko akudya mango koma ndi munalima mango ambiri munadzala mango ambiri kusediko munda monse mango okhaokha ndaonanso mango okhaokha zofunikira kwambiri zipatso ndipo ndikanakhala kuti ndikukhala kongono ndikanati bwezi ndikubwera beseni kumazathyola nawo awisi kumathyola Anankoma ndi awisi sanapyetu amaliza moto okupya chonde mwayikire Fetereza azibwerabwera azituma anthu kaoneni chani ndi azapeze chimanga chubiriwira bwino chifukwa choti munthu akakupangirani zimene akuuzani akabwera mumapasa chilimbikitso ndithu ino tikufunirani zabwino zonse agogo bye.